Matthai thawngṭha a ngan pahnih a hme pakua. Siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal. Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmai ah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. An hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan ṭhu cang hna lai, kai lawm. Christmas caan sunglawi kan phak tikah hin kan ram le kan miphun vialte hna lungleng in kan um caan zong a si i Bawipa kan thangṭhat caan zong a si. Laitlang ahcun Mandalay in kan tlung i dawr thil an lak i cherry par hna a um i Hakha lei khan an zuan an kal i Thantlang lei ti khin kan Lairam kan nu le kan pa le hna mitthli he lunglawmhnak he Christmas an rak hmang tawn. Nizan kha kan hme sa za deuh lai lo ti kan phang i kan caw thap chap ṭhan. Bawiku pa he kan kal i lampi ah ka chimmi cu ka dua. Kan Lairam ah cun Christmas kan hngahnak hnga ding ca hin kum khat hna vok kan rak zual le nang le kei cu minute 15 ah Kalador ah kan hei cawk ko khi te. Bawipa a ṭhat ning kha meheh pali nga kan thah ko bu ah khan a za dah lo ti kha an phan ruangah khan min 15 bak ah khin kan hei cawk ko. E kai chim duhmi cu Bawipa thluachuahnak hi a ngan tuk e. Nihin ni zong ah hin dawt awk a tlak lomi a fale hna a kan dawtu hi Bawipa a si. Ka nunnak, ka tuanbia, ka sining vawlei ah khuaruahhar thluachuahnak a ka petu hi ka Bawipa a si. Tutan ah hin ka thinlung ah a chuak ngaimi cu M.Div ka dih ka ah hin Laitlang ah Christmas hmanh ah thawngṭha ka rak chim i ka rak chimmi cu Beyond Bethlehem tiah ka chim. Bethlehem pin lei ah kan Lai miphun hna hi nauno nausem a hngilhtloh pengmi si ti loin a ṭhangchomi si cang usih ti kha ka rak chim. Sihmanhsehlaw tuchun hin ka tlangtar ah chim ka duhmi cu Beyond Jerusalem ti tu si. Jerusalem pin lei ah hin zeidah kan kal ko lo ti kha atu i ka chim lai tiah mah Bible caang te hi ka van i thim mi si. A tawinak cun Magi timi mifim pathum hna hi Bible scholar pawl nih an kan chim ding ahcun Revelation of Torah timi Cathiang khuaruahhar in theihnak Pathian nih a pekmi hna background a neimi an si lo. Scientist an si i Zoroastrian background le hlein Persian background in a rami. Atu i Babylonia le atu i Iraq, Iran hrawnghrang khin scholar tampi hi an ruahnak ai khat lo nain an ratnak cu khakha hrawng khan a si. A tlangpi cun kan hngalh khawh komi cu annih cu scientist an si ko. Those who study extrinsic perspective, lenglei lawng in thil a cuanmi hna scientist an si ve caah hmuh khawhmi cungin facts le fossil le zeidang in a tuaktan vemi hna pawl, vawlei ah fimnak ah khuaruahhar in a zik a phan cangmi hna pawl, siangpahrang dirhmun ah chiahmi a fim tukmi le mithi he milang he a ṭhu dirmi hna nih Bawipa a chuah tikah hin arfi minung hawi hna nih a biak in an rak biakmi arfi kha Bawipa chuahnak lamkaltu menmen ah Bawipa nih a hman i cucu Matthai scholar nih hin a chim tikah hin, okay, mah hi Magi hna pawl an background hi God help them to transcend. Bawipa nih an bekrong lonh ding in Bawipa nih a zaangfah hna i an fimnak le an uahnak vialte kha Bawipa nih a lakpiak hna i Bawipa nih khuaruahhar in thil a tuahmi Mirang holh cun mysteriously chim awk ṭha loin Pathian ai phuannak kha hrilhfiah phun phuan a um e. Nihin ni ah hin cu vialte lakah a sunglawi bikmi cu zeiruang ah dah a sunglawi ti si ahcun dawt awk a tlak lomi a fale hna tlanh dingah nunnak pek tiangin an dawtu na Bawipa a ratnak kha a sunlawi tuk cang caah le phundang ka chim si ahcun na nunnak kha a sunglawi tukmi a thisen a thlarau thianghlim in hong thlen dingah Bawipa a rat can si tikah hin Christmas timi cu a sunglawi kho tuk. Bawipa na ṭha tuk sifak santlai lo le misual le santlai lo bik mi nih a sual bik ah kan ruahmi hna nan ruahmi hna ca ko ah khan Bawipa a ratmi si tikah khin nihin ni ah hin Christmas lawmhnak hi kan Khrihfabu chungah Khrihfa pa lawng hlah eh zuri sabah kan Lai holh kan chim si ahcun kan ruahmi hna santlai lo bik kan ruahmi hna an nunnak an thlarau damter ding Bawipa ra. Hallelujah. Cu Pathian cu lom lo khawh si. Kan thinlung chung a kekkuaimi vialte a damtertu Bawipa si. Mi nih hngalhpiak lomi sualnak le harnak le thilrit vialte a kan teipiaktu Bawipa si. Cu Pathian cu cucaah ka lawmh lai lo. He's not for external appearance. Lenglei ca a rami Pathian a si lo. Thinlung thlarau in damnak pektu ruang a rami a si. Hallelujah. Na thlarau damnak ding, ka thlarau damnak ding ca a rami. A sunglawi tuk. Mi nih an hngal lomi lawmhnak a kan petu Bawipa a si. Ka khuaruahhar tukmi cu C.S. Lewis nih cauk a ṭialmi ka philh khawh lomi ka chim lengmang mi cu If it is from God, Pathian sin a rami a si ahcun you will always want to experience the same joy. Pathian sin a rami lawmhnak taktak cu na tem cang hnu ahcun na tem duh peng lai. An background he arfi an hmuh ṭhan tikah an i lawm. Because a ruang cu an nun ah an rak teh bal cang cu. Laitlang ah a poi ka ti ngaingaimi cu kan nu le kan pa le hna tampi Pathian theimi an um ve bantukin a cheu cu Bawipa dawtnak a tep lomi tampi kan um. Bawipa sin a rami daihnak hnangamnak le lawmhnak tak nih an nun lam a hruai lomi chungkhar in a ṭhangmi tampi kan rak um hna. Ka sia an herh kho tuk. Mirang pawl nih Jesuh Khrih an reject mi tampi zong ka hmuh fawn. Ka fale sin ka chim pengmi cu how can you reject what you don't even know? Na hngalh bal lomi, na tem bal lomi, ka temmi, ka thlarau damnak le ka nun a ka cawmtu ka Bawipa kong hi zeitindah how come you refuse to know? Zeitindah na hngalh khawh lai i na tem bal lomi cu? Scientific research in a lenglei appearance in na hmuh khawhmi, na tem khawhmi chungah a kalmi a si lo cu ta. Cucu Bawipa thluachuahnak a ngan tukmi cu na nun an cawm pengmi le na thlarau damnak an pe pengmi Bawipa cu harnak na ton ni ahcun na herh bikmi Bawipa si lai. Dawtmi le nau hna, America ram kan um tikah hin thluachuahnak tampi kan hmu ko. Tuchun ah hin sawm kan duh hna. Kan laksawng lawng Bawipa pek si loin kan thinlung pe hna usih. Kan nunnak pe cang hna usih. Amah sunparnak ca si ko seh. Hallelujah. A ngai ti si ahcun sizung ah ka ṭuan i voi tampi Bawipa nih a ka damter ahcun hi sizung ka ṭum ṭhan a si ahcun Bawipa ka thangṭhat cang lai ti mi hna tampi an nun ah Bawipa nih caan a pek lomi hna tampi ka hmuh hna hi. A ngai ti Bawipa nih a kan dawt tuk i kan nun chung tiah Bawipa sinah lawmhnak bia chimnak caan Bawipa nih a ka pekmi hi ka ruah lengmang hin oh a sunglawi tuk ka ti. Kan nu he thla kan cam ah hin ka fale caah thla cam tawn ah hin Bawipa ka fale hna hi aw vawlei i an thinlung an bunh tuk ahcun vawlei nih cu a deuh ṭhan hna lai caah hin Bawipa na dawtnak hngalhter ko hna. A tling lomi na thluachuahnak tlaih cang hna seh. Na zaangfahnak in a khatmi na thluachuahnak chung in kal ve ko cang hna seh. Tuzan zong ah kan chim duhmi cu Messiah, sorry, Messiah a chuah tikah Magi pawl nih annih cu background ṭhami, Bible theimi an si lo nain an thinlung dihlak in a kawl vemi hna cu Bawipa nih lamhruai le um kho lo dawtmi le nau hna. Tutan Christmas hin na thinlung dihlak in Bawipa na kawl ve ding ka duh. Bawipa a kawl pengmi hna cu hmu lo um kho lo eh. Bawipa sinah khuk a bil le thla cam pengmi nu le pa hna nan fale thluachuah hmu lo nan um kho lo eh. Khua ka ruat tawn cu Mirang pawl nih method tampi in counseling tampi in self care cauk zong keimah zong nih zeimawzat ka rel. Okay, that's fine, that's helpful. An bawmh ko. But na nu le na pa nih kan nih kan kawlmi cu kan khuk kan i bil i kan thlarau in Bawipa kan sawm i kan mitthli in daw nan nun kan in cawm hna ca. Cucu Bawipa thluachuahnak ngan bikmi a si. Bawipa Thlarau Thianghlim nih na thlarau an damter si ahcun na dam ko lai. Paul nih a chim. Pum siseh, thlarau siseh a that khomi khan i thenh tuah u. Laimi hi a cheu cu thlarau in kan i thenh kan kham. Nu le pa thlacam ngai ṭung i pum a thenh lomi kan um ve. Rian lawng kan ṭuan le kan thi kai le kan thi buk ko. Pum ai thenh lomi. Asinain a cheu cu kan pum nei lawng kan tuak le sinain kan thlarau ai thenh lomi tampi kan um. Tutan Christmas ah hin cun kan ruah ngaingai a hau ko. Scholar tampi nih an ṭialmi ka zoh tikah Mathai narrator Mathai cakuat a ṭialtu pa nih hin arfi nih hin directly in Jerusalem kal a piah hna lo. Septuagint timi Bible background chungin zoh tikah lung lung ti cun thei lai lo caah ka fale lung te thei lung ka van ti deng mang le ngai thiam law arfi nih hin Jerusalem thengte ah va kal u ti hi a piahmi hna um lo. Anmah nih an ruahmi their assumption anmah nih an ruahmi an rak hngalhmi phundang kan chim si ahcun Judah mi hna siangpahrang cu capital city Jerusalem ah a chuak la ti kha assumption an tuah an ruah i phundang kan chim si ahcun popular idea in a kal i zapi interest ning in an kal i Jerusalem ah an vai chuah sual. Dawtmi le nau hna, tlangbawi pawl auh hna. Herod siangpahrang pa nih tlangbawi pawl kha rak chuak tuah u. Zai chuak ding rami Kawlmi an um hi. Annih cu mai kha cauk khan bai hat tuk mi si kaw. Oh, Bethlehem khua a chuak lai ti. Direct bak in 1 2 3 an chim colh hna. Herod siangpahrang pa a zer tuk le va kal u law kei zong nih ka biak ve lai. Tunai kan rel bantuk khan a ti hna i an kal dih in hika hin tlawmpal te vun tan ta ka duhmi cu Bethlehem lei kal ding hi an i thok ṭhan cu. They began. Jerusalem ah khan an ṭhup ta lo. Anmah te an i thawh hnu lawnglawng ah arfi kha an hmai ah kal cu. Hallelujah. Zei tlai law ti cu fapa tlau pa inn i a hong lawi nak hnga ding ca scholar pawl nan timi cu amah ki tein a hong lawi cu. Chungkhat zong nih a ban an hruai lo. Pastor zong nih a ban an va hruai lo. A ki tein amah tein rak lawi. Cauk pakhat ka rel i ṭha tuk ka timi cu Nixon nih ai chuah sual i Vietnam ral an tuk dih tikah a chimmi pakhat cu I make mistake. I make mistake several judgment ka tuahmi kai ai palh ati. Sinain catialtu historian tampi nih an ti vemi cu it has to do with his behavior. A zia kha zoh hau ti si. Kai palh ti sawsawh men timi kha a piangthar ṭhan kho lo. Sungpichet ka tuahmi kai palh timi men kha si lo. He must be willing to take a look his behavior. A zia kha a zoh duh kha hau ti Tuzan ah hin chim ka duhmi cu anmah interest mi chungah an tan ruangah ngakchia tampi Babylon eh Bethlehem ah an thi. Nu le pa hna, dawtmi le nau hna, kan family hna mitthli a tlak dih hnu hlan ah fanu fapa hna an tlau hlan ah hin piangthar ko hna si ca. Bawipa hi ham ve ko hna si ca. Bawipa hi kawl ve ko hna si ca. Keimah zong nih ka hmuh khawh ṭung lo, tuante ka hmuh khawh lo ka chan chung vialte Pathian rian ka ṭuan le Bawipa dawtnak hi ka kawl chin lengmang Bawipa nih a ka piah chin lengmang le a donghnak ahcun Bawipa nih ai lawmhnak chung lam a ka hruai. Hallelujah. Nangmah zong cu hau. Kan nun ah Bawipa a kawlmi family hna hi kan i confident mi hi kanmah a si bal lo. A nungmi Pathian, the faithfulness of God. Bawipa cu zumh awk a tlak Pathian si caah amah hmaika ah zumh awk tlak ummi fel tein a kal cuahmah mi mifim hna hi Bawipa nih lam bia lo um kho hna lo. Hallelujah. Thla a cam peng ko mi innchungkhar ca mitthli tla in Bawipa au pengmi hna nan nun ah hin Bawipa phuan lo um kho lo. Bawipa nih thluachuah pek lo um kho lo. Voi tampi cu keimah zong zan ṭim zong ka mitthli a tlak caan tampi um. Voi tampi cu ka, ka mit ka hil khawh lo caan tampi um. Zinglei pali ka hlauh caan um. Paruk ka hlauh caan um. Pasarih ka hlauh caan um. A ruang cu ka fale nih Bawipa dawtnak an theih lo ding le kan Khrihfabu nih Bawipa dawtnak nan theih lo ding ka ruah tikah caan caan ah ka hil ve lo ko. Nan i hngalh lai lo a cheukhat cu zinglei hna nan konglam ka rak ruat ve ko. Ke nan sualnak kong ka ruat lo. Pathian nan hmuh khawhnak ding khi ka ruahmi ka si. Nan ti pang hlah. A ti si ahcun ti Pathian nih a kan dawt ve tikah hin a dawtnak a tehter cangmi hna arfi zohthiam hna kha an hmuh ṭhan tikah scholar pawl nih an timi cu they have overjoy an i lawmhnak kha a tam tuk ti khi si cu lai holh Mirang holh cu overjoy ti le ah ka chim thiam lo kai lawmh ning hi kan fale lamhla cacawng pawl kan Khrihfabu i an hong tun lai ah hin ka excite tuk ve. Zei rawl thla kan chuan piak hna la? Zei bantuk I cannot name it. I cannot define it. Ka chim thiam lo nain a ngai tu nan mah zong nan pawngkam ah nan dawtmi hna he nan ṭhut nan dir tikah khin nan feeling khi nan chim kho dih lai lo. Nan langhter kho dih lai lo. Sihmanhsehlaw fanu fapa le nupi le fale sin thluachuah na hmuhmi vialte kha na rel taktak a si ahcun na ka cu na chim thiam lai lo nain kei hna he rawl chuan hna ka thiam lo nain he rawl hna ka chuang ve. Caan caan ah cun ka rawl chuan he thaw lo ngai le sinain ka chung i a chuakmi dawtnak tu cu a thaw ngaingai cu. Le tuzaan ah hin biapi ngai ti ka ruah. A biapi tuk. Dawtmi le nau hna Christmas caan ah hin na nun a thlum ve a herh cang ko. Zeicah Bawipa nih misual vialte cu a kan dawt caah le kan personality hi a ngai ti accident in a kan pekmi si lo cu. A ngai cu kan kan personality khi ai zei kan ti lai khuaruahhar Pathian nih a rak ser duhmi lawngte khi dawh a si ko cu. Kan chambau cem na nai kei hna hi ka thin tawi ngai le ka thin tawi ngak hna hi ka van i sum khawh ruang ma cun kai dawh zuar ko. An ka uar chin lengmang ko. Kan nu le bang hi cu a khuaruahhar la khuaruahhar khi si. Hi nan zoh bantuk si lo. A lung ka vun ton rim ah cun khuaruahhar khi si. Le cu cu thilapin ka cu chim awk ṭha ti lo he. Vawlei cungah khin Bawipa nih a ka ser ning te ka vun hlam khawh ṭhan ahcun ka sunglawi tuk cu. Nangmah zong kha bantuk kan si ve ti kha ka chim duh bia ka si. A pa sin um lio fapa tlau pa kha a pa sin um lio ahcun a rem lomi thil vialte some of the thing that he puts away a nunnak ah ka duh lo na pa ka huam lo a ti i a nammi vialte sangkhoi ben in a hei benmi vialte kha a hong kir tikah cun ti scholar tampi nan chimmi cu that constitute who he is ahodah a si timi kha a nun ah a herh bikmi a si caah khan a vun hlam ṭhan ko. Ngai ti kan nun ah kan rem lomi thil vialte kan thawnmi thil vialte a kan eng tuk kan timi thil vialte hna khi ahodah na si timi Bawipa nih pek ṭhan an duh tikah na herh bikmi kha a rak si le Zinglei thawh huam lomi hna kha nan thawh ṭhan lengmang kha hau le. Cu bantukin a tha thumi zong kha thu lo vun si ṭhan kha a hau le. Nu le pa nih cucu no ti tikah cun i lawmh ngai ding khi si. Ca pakhat ah ca ka chim lai la ka chim la ti chim la individualism pumpak nun America ram hi this is my life you don't have to tell me na ka chim hau lo a timi ram bak kan si kan fale zong nih khua chel ahcun an ti pah hlukhrak sual ko lai nan ti ka ti bak lo an ti pah hlukhrak sual men lai Asinain anmah Mirang zong nih a donghnak ah an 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 i win khanmi an admit ṭhanmi cu yeah this is my life kan timi hi it still harm my life and it still harm my family it still harm the society it still harm the country keimah my life kan ti zongah keimah nun keimah duhpom kan ti zongah nangmah nangmah harnak na pe a hlei nan nu harnak na pe na fale harnak na pe nan innchungkhar harnak na pek Khrihfabu harnak na pek miphun harnak na pek United States harnak na pek cucu anmah nih an timi si keimah ka timi si lo Bawipa nih thluachuah a kan pek tikah hin Something ke Bethlehem lei kan kal ṭhan khawhnak hnga ding caah tuzan i kan chimmi cu you need to work on something. Zeitindah cuka hmun cu ka phak ṭhan khawh lai? Keimah zong hi ka nun hi ka zoh ṭhan tikah hin ka tuanbia zoh ṭhan tikah oh Bawipa he rak um hlah selaw ka nun i a kekkuaimi thil vialte hna hi hmunkhat te a chia ṭhan khotu hi Bawipa rak um hlah selaw zei hme ka lawh la ti hi ka ruah caan tam tuk. Ai te cu ca pakhat ka rel a ṭha tuk timi cu vawlei na tonmi thil vialte hna hi na caah dawntu an can si ahcun an teitu si lai. It will triumph. An teitu si lai. Bawi Jesuh Khrih a rat tikah hin popular idea sawsawh kha si ti loin Bawipa a thluachuahnak lam cungah na hong kir ṭhan ve ding kha cu lo ahcun psychology cun a poi tukmi cu you project again your past you are repeating all your behavior a poi takmi Laimi nih kan tuahmi Mirang zong nih an tuah ti ka ruahmi cu Bawipa thluachuahnak lam chungah an luh ṭhan khawh lo tikah an vanchia tukmi cu an tuanbia kha an repeat ṭhan lengmang. A hlan an nun kel ning ah khan an an kir ṭhan lengmang. Kan ṭhesa re ca ka cawk piak i ka finish man lo ka rel man rih lo tu he. Sinain America ram i addiction America ram i a suaimi hna pawl an struggle ning ka zoh ka zaang an fak tuk ve. Sik manh te hna he hospital ah an um. An tlu ṭhan, an tho ṭhan, an tlu ṭhan, an tho ṭhan. Mi nih minung tampi hna nih PhD ngahnak an hman hna. Research tuahnak an hman hna. Dawmi le nau hna, kannih kan Laimi hna cu Bawipa nih a kan dawt i ahodah kan si timi hi a kan khamh lawnglawng ah daw a kan pekmi thluachuahnak kan enjoy khawh la cu. Atu in ting hra hmanh in pe selaw, million pakhat in pe selaw, ahodah na si timi nai fian la cu thaizing kip tu ah ek le voi ah na hlo na vai van dih ko la. Sihmanhsehlaw Bawipa nih na nun ah ahodah na si timi kha khamh dingah Jesuh Khrih a rat tikah cu Bawipa nih cun kan Laimi vialte hna hi a kan siang lo le khuaruahhar in thluachuahnak a kan pek cuahmah a ngai ti si ahcun ka ruat tawn eh Thantlang ah khan tidin awk hmanh kan va nei lo. Ti pung khat ruang dawh kan nungak dawdawh hna hi biatak tein si cu a mui chiat khawh ning kor se ai ti pung khat ruang hna i mui hna va chiat khawh ning va hmanh ton lo phah nak ding khin um cu tluk tiang cun ti pung khat hmanh khi din awk kan rak nei lo asinain Bawipa khuaruahhar thluachuahnak atu cun Bawipa nih khuaruahhar in thluachuahnak kan pek tikah kan hnu zarah thawngṭha ka chim ka chimmi cu mei hnih na philh lo nak hnga ding caah cun electric um lo nak hmun a rami na si na theih hau ka ti. Ai cu ka fale hin rawl ṭhing hi an ei duh tawn lo le kei cu rawl ṭhing hi ka ei peng a ruang cu Thantlang ah rawl ei awk kan rak nei bal lo ti ka theih tik. A ngai ti si ahcun America kan ra le kan re thei tuk tiah nan i ruah. Asinain hei ruat ve hmanh u Thantlang hrawnghrang, Haka hrawnghrang ummi kan u kan nau vialte hna khi. Nazi pakhat nan ṭuanmi khi dakaw thlakhat chungah ei awk an i zat cu. Cu tluk cun dah Bawipa nih khuaruahhar thluachuahnak a kan pek cu. Ngai ti cun kan dam lo zongah siizung ṭhaṭha Bawipa nih a kan kalter. Kawlram ah cun cash on the table na chuah lo ahcun nai piah kho ti lo. A lut hmanh na lut kho lo. In berenda hmanh na phan kho lo. Sifak kan ca innka an khar i mirum lawng nih an i piah khawh i cu bantuk hmian a rami kan si tikah hin Bawipa thluachuahnak hi tukum Christmas in rel ve ko. Bawipa nih damnak an pek, kawl khawhnak an pek, nan re thei tuk ka theih thiam. Sihmanhsehlaw fapatlau pa zong amah le ke te na kiar ko ka ti thiam. Tutan kan Christmas ah hin dawtmi le nau hna vun ruah ṭhan cu hau ko. Psychology ah hin Jung psychology kuar tuk zungzal ka chim zungzal. Voi tampi cu kan sedosa hi kan zoh ṭhan. Kan kan thladem hi kan i zoh ngam hau. Kan zoh duh lomi thil khi a um i cucu na zoh ve bak i nai na hngalh ve awareness na neih na theih ve bak ahcun na ca dawntu a cang ti lo. Ngai te a cheukhat cu thintawi chung kan chuak. A cheu cu vaivuanh chung kan chuak. A cheukhat cu thathut chung kan chuak. A cheukhat cu zei kan ti lai negative rumro in bia a chim hmangmi chungkhar hna kan chuak. Kha vialte kha Bawipa nih lonhter ding Bawipa nih a duh tuk cu. Sa cu nan ti ni cau pat ka re ka zeitik ka tial mi ka ti ka thei lo ka not ka re a re ka te. Employee na si le a luat deuhmi employee si na duh ahcun nangmah lawng na um tikah responsible a si deuhmi si i zuam ti cu. A ngai ti sel chim hau lomi si i zuam. Ding te le fel te minung hmuh lo lio caan ah hi mifim hna hi zong hna man u aho hmanh an hmu ṭung hna lo. Zumawk tlak te nan um i a thi tein Bawipa he agreement an nei le Bawipa he agreements the joy between midang nih hngalh lomi anmah pahnih karlak lawnglawng ah lawmhnak nih dakaw an nun a lam a hruai hna ca. Ahohmanh nih an thangṭhat hna lo, ahohmanh nih fever an pe hna hi lio caan ah hin a theih hmanh thei hna lo. Hei tuak ve hmanh u, khi Babylonian in Persian in vei tiang Jerusalem tiang khi hau meng zeizat riamruam sakola pawl an chim meng pawl khan ka buai lo cun a hlat taktak ka si. Always against common sense. Zapi ruahning he ai khat lo in dakaw Bawipa nih a dawtmi hna cu lam a kan hruai zungzal cu. Hallelujah. Na nun ah hin Bawipa aw a hau. Paul nih Galati sungah a chimmi cu Bawipa lungtlintertu ka duh ee. Ai ti sia cun midang lungtlinter zong cu a ṭha tuk ko nain a ṭha lo ka tinak si lo nain Bawipa a lung kan tlinter hnu lawnglawng ah midang lung kan tlinter khawh cu. Ngai ti zei ruang dah phaisa hmuh lawng kan duh i rianṭuan kan fel lo. Ngai ti sia cun Pathian nih a kan thluachuahmi kha kan hngalh khawh lo ahcun ning lo pikin kan van nun sual ko lai cu. Khakha America ram ah tampi kan hmuhmi a si. Nihin ni ah hin ruah ṭhan a hau. Zei ruang ah dah Bawipa aw an theih khawh lo? Isaiah a ngan pasarih chungah ṭha tein a chim. Ahab siangpahrang pa hi prophet nih Bawipa sin a rami aw na kawl ve hau a ti. Kan fale nan rel lengmang mi Christmas thawngṭha kha. No a ti. A tawinak lawng chim la. No a ti cu. Zeicahtiah a chunglei in a rak i bochanmi kha Assyria rak si. Ka chim duhmi cu kan chunglei in Pathian a si lomi kan i bochan paoh chung paoh cu zeidang ah daw kan nun sullam kan kawl khawh cu. A poi takmi si baka. Kan i hngalh lo. Voi tampi cu Bawipa sin a rami ruahchannak taktak kan neih lo tikah kan i bochanmi kha zeidang te hna a si ah khan cun you will try to find meanings in other place. Zeidang tu ah khan na nun sullam na bunh la le Pathian a si lomi cung i na nun na bunh deuh paoh le a donghnak cun thil ṭha na ruahmi hmanh kha an saltu ai cang. It will enslave you. Something other than God, Pathian a si lomi nihin na na nun ah biapi deuh na chiahmi thil cu phundang kan chim si ahcun Dr. Henry Cloud nih a chim ve mi cu khuitin chim ve a ti ve mi cu midang hngalhter na duh lomi thil paoh cu an sal tu ah ai cang. Na nupi na hngalhter duh lomi thil paoh cu you may feel good about it, but it will enslave you. Hei ruat ve hmanh u. Pathian nih a kan thluachuahnak chungah hin how do they get there? Zeitindah Bethlehem an phak khawh? Consistently nan um pehtlai tein daw Bawipa lei ah an nun an ap peng cu. Ngai ti Pathian nih a dawtmi hna hi lamtluang sultluang sawsawh in Bawipa nih lam a kan hruai bal lo eh. Bawipa nih harnak chungin a mithmai ceu dawh a kan hmuhter. Hallelujah. Harnak mitthli tlaknak chungah Bawipa nih lam a kan hruai tikah i lawm ko zeicahtiah Bawipa nih na nun kha thluachuah pek a duh caah a si. Ka ruat tawn cu ah Bawipa hi ṭha tuk ka ti tawn. Bawipa kan tonmi thil vialte hna hi nangmah caah cun zeihmanh lo pei a rak si ko hi. Scholar tampi nih they don't just go there to admire Christ. Bawi Jesuh Khrih upatnak pek ding le khi veinak sawsawh men Bawi Jesuh Khrih khi hei upat sawsawhnak ding le star study sawsawh ding ca khin an kal lo. An kalmi cu they go there. Kaka an kalmi cu Pathian biak bak a si. Hallelujah. Pathian taktak na thinlung in na biak ve lo ahcun na tlau peng ko la. Zei bantuk morality cauk ka relmi zei bantuk ziaza zong hi an nun ah a hmunmi eternity timi a hmunmi thil cungah an base lo ahcun an zia ai thleng kho lo a ti. Upat sawsawh an kal lo. Holiday upat sawsawh an kal lo. Pathian kha lunghmuh in an bia lo kan chim a si lai kan chim si ahcun Pathian kha an thinlung dihlak an biak i Bawipa hmai ah an sining vialte an ṭhum. Hallelujah. Tu zan ah hin sawm kan duh hna. If you think you are so important, then a biapi tuk nai ruah si ah kan cun Bawipa nan nun ah ai phuang lo kho men. Kei ka nunnak ka teh ve cang cu. Vawlei cung ah i bu i uarpi ding pakhat thil pakhat hmanh um lo. Vawlei cung ah hin zei kan ti lai i seihchiah dingmi kan fale an fiang hnga ma ka thei lo. Ai nai confident dingmi thil pakhat hmanh a um lo. Cauk ka rel ka theih ka timi zong khi keimah nak theimi an tam tuk. Hi te hi cu ka ruahmi hi a biapi tuk ka timi zong keimah nak ruahmi ṭha ṭha deuh a ruatmi an rak tam tuk. Mi caah thil ṭha ka tuah lai ti ka ruahmi zong khi ka tuah khomi cu um rih hlah seh. Ka ruahmi hmanh khi vai keimah nakin a ṭha deuh a rak ruatmi an rak um peng le oh Bawipa mifim pathum na he an rak fim tuk eh. Annih cu a fim tukmi an si nain daw Jesuh Khrih ka hram ah an vun ṭum bak ko eh. An khuk an i bil i Bawipa cu an biak eh. Dawtmi le nau hna an thaw an chaw le an va lawng si lo cu te. Scholar tampi nih oh an ṭhatnak bik an pek an ti an neihmi dalak ah ṭha bik an pek an ti thawhlawm an pek zongah a hleihluangmi an pe lo eh cu kha bak ia an ti a hmaan ko eh cu nakin a biapi deuh rihmi cu na nun Bawipa sin na pe ve maw? Kan nun hi Bawipa ka ap tikah hin ka tei khawh lomi thil vialte dawh ka pe khawh dih cu. Mah cu laksawng te cu pek kan duh hna. Voi tampi cu fawi tein Bawipa dawtnak, Bawipa lawmhnak chungah hin Bawipa nih lam a ka hruai lo. Zeicahtiah cucu na tem ve ta ve lo ah khan cun Bawipa lawmhnak cu na tem ve ta lo ah khan cun na kal kho ti hoi lo hmai ah. Minung tampi hna hi an nun ah anmah nih an teh lo tikah an fanu fapa siaherh ding zong an thei kho lo. Ka sia an herh tuk ma kha. Oh, Bawipa, i seichia ngai bia va chim te hna zong khi a pawngkam a ṭhumi caah cun a ngaih a har tuk. Bawipa dawtnak hna van theih hnu ah cun vei kan ning tu a zak a ngaih tu khi har tuk. Cu tuzaan ah hin sawm kan duh hna i ṭhum cikcek sih. A nungmi Bawipa tu hi bia ko usih. A nungmi Bawipa bi thangṭhat ko usih. An i ṭhum dihlak i Bawipa an biak tikah Pathian an hmuh lawng si lo an sining an i hmu. Hallelujah. They found themselves. A biapi deuhmi cu nangmah nangmah nai hmuh ding hi tuchun ai kan sawm hna. Nai hmuh hnu ahcun a herh lomi kong na buai huam ti lai lo. A nungmi Bawipa nih hodah na si timi an hmuhter hnu ahcun na life kha na enjoy thluahmah la. Zeizat na neih kha a biapi ti lai lo. Mi he nai compare ti lai lo. A fim deuhmi atu Harvard Scholar tampi khi cauk ka rel i an thiam tuk ko nain student tampi hi anmah nak thiam deuhmi an rak um lengmang. An i compare lengmang le an rethei tuk ti. Amah professor bak na ṭialmi si. Nihin ni ah hin fimnak kan timi zong rumnak kan timi hna zong hi Bawipa a thluachuahnak chung a kal ta lo ahcun science cu a biapi ko eh. Asinain science cu Bawipa sinah kan ap ta ne lo ahcun mi thahnak men hme si ko cu. Science zong hi a caan caan ahcun the truth kan kawlmi hi a caan caan ahcun kan i uahnak menmen hna a cang cu. America rampi ah hin cucu C.S. Lewis nih a chim tikah khin a chimmi cu all those important in my mind ka nunnak i a biapimi thil i ka rak ruahmi pawl vialte kha an biapi ti lo le zeicahtiah ngakchia nih a ṭah tikah cun a ṭahmi cu a ngai ti si cun a rawl a ṭam ca le desire neih ruangah duhnak a neih i a dam khawhnak a ding caah asinain ka nun ah a dih kho lo le cucaah cun lawmhnak taktak timi cu Bawipa sin lawng a ummi si caah nihin ni ka khansami vialte le ka ruahmi vialte all science vialte hi appearance so a leng a lang so lawng si le khi pin lei a ummi a ka point out piaktu lawnglawng mi men khi a si. Nizan ti ni ah Eric Holmes timi nih cauk a ṭialmi consciousness timi American scholar neurologist pa nih a ṭialmi ka rel i a chimmi cu minung nih kan chiat thleidannak ah hin kan theih khawhnak hnga ding caah hin minung tampi hna hi science nih vawlei a hmuh ning sawsawh in kan hmuh. Kha ning khan kanmah zong kan i hmu ve. Asinain kanmah nih hitihin kal seh timi chung lawngte ah system chungah a kal pengmi extrinsic appearance, extrinsic perspective, a lenglei minung mithmuhnak sawsawh menmen in kal peng ahcun consciousness timi chiarhlidannak taktak hi khoika in a ra kho lo ee. Nangmah nih na ruah ning, keimah nih ka ruah ning system chung lawng Pathian phuan ding cu Bawipa dawtnak theih khawh ding kha a rak si lo le tuzan ah hin sawm kan duh hna. A biapi ngai te ka ruahmi cu Bawipa nih kan nun ah khuaruahhar in a kekkuaimi nun ah kan nun lam a hruaimi chungah hin Bawipa nih piece by piece in a kekkuaimi thil vialte ningcang tein chiah ṭhan khawhnak hnga ding caah hin nai palhmi nakin a biapi deuhmi cu Bawipa lamhruainak a si. Hallelujah. Ka nun ah hin kai palhmi tampi um ve ko. Ka zia zong hi kai remh ṭhan lengmang mi tampi a um. Asinain cu vialte nak a biapi deuhmi cu Bawipa dawtnak si. Hallelujah. The most powerful ralṭhatnak in an khat i siangpahrang zong a bia an ngai lo i hmai ah an kal i Bawipa nih khuaruahhar lam a hruai hna i naute cu an biak tikah cun Thantlang hrawnghrang tikir hrawng rami zong ahodah kan si timi kan pe ṭhan kho ti cu Bawipa a cang. Kan phaknak hmun a kan phaktertu cu Bawipa a si ṭhan i Bawipa nih hin khuaruahhar in thluachuahnak a kan pek tikah hin nobody know what you are carrying. Na nunnak ah fahnak le kehkuainak na, na, na ruksai bang na bei ko mi kha ahohmanh nih an in theihpiak lomi kha an theihpiaktu cu Bawipa a si. Na tei khawh lomi thil vialte an teipiak tu kha Bawipa a si. Tuten Christmas ah hin nan sinah kan fale sinah zan khat ah ka chimmi pakhat cu nan huat bikmi chung zong nan luat a hau i nan duhmi mi chung zong nan luat a hau. To be free, you have to be free from what you hate and what you love. Ngai cu nan huat bikmi chung zong nan luat a hau i nan duhmi chung zong nan luat hau. A cheu cu kan nupi le kan duh tuk hna le kan luat kho lo. A cheu cu sport kan duh tuk le kan luat kho lo hei ti ko seh. A cheu cu phaisa kan duh tuk hoi le phaisa nih a kan ṭemṭawn le kan luat kho hei lo. But nizan zarah thawngṭha ka chim i ka timi cu lawmhnak timi hi pleasure in a sa na ṭhu kho tak maw? Substitute na tuah kho tak maw? Can you really substitute joy with your pleasure? Temporary lawmhnak na dawi peng ka dawi peng bu ah khan a donghnak cun it will leave you to be dissatisfied. A donghnak ah cun na nun ah nai cenat lo bikmi thil ah an phaktertu a si kho. Tuzan ah hin sawm kan duh hna. Fapa pa hi a rak kir. Kan nih zong kir ve ko hna seh. A rak kir bak ve. A rak kir ah hin ka uar tukmi cu a pa nih hin ka fa cu a thi sen a nung ṭhan. Pathian hi morality biapi tuk a chiah ve. President Nixon nih khin kai palh bak ka zia hi a hmaan bak lo ti selaw American rampi a dam bak la. Sihmanhsehlaw I make mistake. minung tampi hna hi Bawipa dawtnak kan theih khawhnak hnga ding ahcun kan zia hi kan zoh ngam hau i kan sualnak hi kan i zoh ngam hau i kan tlamtlin lonak hi kan i hmuh ngam a hau i cu hnu lawnglawng na fa nih khan ngaihthiam ti la khah. A ngai ti si ahcun kan fale nih kan bia kan el lo poah ah khin a kan awk he ngai ti ruat hlah u. Ka nu zia te he cu ka celh ka celh lo te a lungchung te cu a ruah la dah ka ti. A ruah hrimhrim lai. Zeicahtiah a hrut lo cu. C.S. Lewis nih kan nih conscious nak taktak i theihnak taktak hi aw kan i titermi vialte chung kan lut a hau ti cu. Ngai ai titermi lawngte lenglei thil lawngte a cuanmi na ma sermon ka ṭial lio ah atu hi chim ding tam ngai ka nei le ka caan khi ka zoh lai le ka dihter ko lai le a biapi deuhmi thil pakhat te cu khua ka ruat. Laimi hi scientist kan lo ka ti. A lenglei rumro a tuakmi khi Pathian kan zumh ni zong kha a lenglei rumro tongh khawhmi mu fossil test a tuah ding phun rumro khi kan um. A lenglei rumro hin Pathian hi approach kan tuah kan neih le sihmanhsehlaw Bawipa nih kan chunglei damter duh ṭung le a poi tuk ka ti tawnmi cu ma cu si. Ngai te cun thluachuah kan hnu zarzar hmasa thawngṭha ka chim ka philh kho lo. Kan nun ah ummi si ca ka sian nan herh tuk tu he lamhla pawl nan hong phan le Ngai cu innpi Pathian nih kan pek oh Bawipa rian ṭuan motor kan pek oh Bawipa rian ṭuan arin pakhat kan cawk ah Bawipa rian ṭuan kan hmuhmi cung cu kan chim. Asinain Bawipa lam hruainak te hmuh na hmu kho ve maw? Bawipa nih thluachuah an pek duhmi lam te na hmu kho ve maw? A biapi tuk cang. Ka ruah tawn cu oh ziah hme kanmah le kan sining cio te Bawipa nih a rak kan dawt tuk cio ko cu te. Nihin ni ah hin million pakhat in pe selaw ihkhun cungah ei thaizing kip tu na thi lai an ti selaw na duh lei lo cu. Eh a cu bang mi nan le lo cu check ma kan tial pek lai kan in kuat ve la. Ai ti sa nga lo cu. A van chiami cu aw Bawipa nih hin a dawtnak kan hngalhter lo cu aw. Kei ka ruah ning ahcun nan nih nan ruahnak ahcun eh Daniel pa he Wei aw Bawipa America kan phan le thluachuahnak zeizat kan hmu vei ko nan ti lai na van ci cem mi chungkhar kan ruahmi hna cu Pathian dawtnak hngal lomi chungkhar khan an si cu. Keimah zong ka fale zong an i tel lai dah ka ti. Peh thu lo ti peh thu lo tin. Van van ci cem ka ruahmi cu Bawipa a thluachuahnak le a lawmhnak a tem ve lomi chungkhar kha van ci bik ah ka ruah hna cu. A zeidang cu Bawipa nih a duh ahcun an pek ko lai cu te. Thluachuahnak cu an pek ko lai cu te. Khai kan fale kan hrin hna le Bawipa dawtnak kan tehter hna lo le an hong tlangval an nungak ciammam le harnak an ton tikah a zei ka banh ding zong an thei lo. Anmah huat in an i huat. An lung a rawk, an kekkuai. Ta ka ṭial, mei sermon ka ṭial ahhin ka timi cu Bawipa a dang nih cun zeidang ah hnangam daihnak an kawl sihmanhsehlaw kannih nih cun kan fale an thlarau le an thinlung damnak hnga ding ahcun na sin te ka ra ko. Hallelujah. Pathian cu khuaruahhar rian ṭuan. Thla kan cammi pakhat hnu pakhat a kan pek. Kan halmi hi a theih. Ahohmanh nih an thei lo. Mi mifim hna. They don't know the joy they have with God. Pathian he an i ton i lunglawm thanuam tein harnak chung vialte an kalmi ho ben an theih piak hna lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih lam a hruai hna cu. Dawtmi le nau hna, tuzaan han kan sawm hna. Hika hmun nan kir ko la, susi tuah nan kir ṭhan lai, arnia nan kal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Bawipa he kir ko. Hallelujah. Pathian nih nan lam in hruai hna seh. Bawipa nih thluachuah a pekmi chungkhar si hna usih. Bawipa nih a dawtnak a vel in a ṭemṭawnmi hna si hna usih. Zei bantuk harnak kan ton zongah a ngai ti cun sizung ah rian ka ṭuan i an nunnak a liam cuahmah liam hmanh Bawipa kai lawm a ti khomi tampi an um cu. Dawtmi le nau hna, kannih zong hi cu chung te cu kal ko hna seh. Pathian nih Christmas lawmhnak, daihnak hnangamnak cu ai thleng menmen si ahcun zeitin hme kan lawmh khawh la le? Sihmanhsehlaw Bawipa sin a rami lawmhnak cu they are overjoy. A Greek holh cun they are overjoy. An i lawmhnak kha zeihmanh a tah kho lomi, a thluachuahnak a hmunmi, ai thleng bal lomi Bawipa dawtnak na teh cang hnu ahcun dawtmi nunau hna, na fale ca zongah na siaherh tuk lai. Na kaltak siang lai lo. Bawipa kan chung dingin kan in kawl lai. Common sense against common sense. Fawi tein a si lo. Minung khuaruah ning bantuk men a si lo. Bawipa hi Laimi nih hin thluachuahnak hi kan hal tikah hin kan ruah ṭhan a hau. Zeicah? Minung tampi hi self defeating attitude chungah kan um. Mah le mah ai ai kan ti lai. Zei kan ti lai. Defeating kan timi cu mah le mah khi aa niam ter in ai hmu sual lengmang mi hremmi chungah rami kan si tikah. Sihmanhsehlaw psychologist it take time. Caan tampi a lakmi si. Ka theihthiam tuk. Ka nun ah hin Bawipa thluachuahnak hi everyday nifatin te Bawipa nih a ka theihter ṭhan lawnglawng ah ka minung sinak a nung ṭhanmi ka si. Hallelujah! Bawipa nih nan nun in hlamhruai peng ko hna seh. Tuzan ah hin a donghnak ah conclusion ah vun hman ka duhmi pakhat te um i ka caan a dih caah President Roosevelt khi a chuah lio ah asthma a nei le a pa a khaan ah a va lut a ngakchiat lio ah ka fa you have strong mind strong mind na nei ko asinain you need strong body a ti atu kan fale pawl gym kal nan ṭhawn bantukin every day ma cu thok cun 5 years nitin te gym ah a kal le nifatin te a tuahmi thil nih khan President a van cu ah hin a thah zong an thah hnik opposition a pin taktak mi tukforhnak tampi a tong a nupi le a nu naih te nan thi vawlei harnak vialte a ton na hin America ram president vialte lakah teinak nun a hmumi pa cu nifatin te teinak a rak tuahmi pa a nun ah nifatin te teinak a rak tuahmi ka si. Nuam le nau hna, na nu nih ka fa na keden chiahnak hmaan lo tiah chimh peng hau la lo. Na nu nih ka fa responsible si deuh, i zum i zuam deuh ti zong a hau la lo. Nifatin te, nifatin kan nunnak ah Pathian nih lam a kan hruai ahcun a ra laimi kan harnak ding vialte, na ton ding vialte, nangmah ten family lam na hruai ve dingmi fa zong na neih te lai i Pathian duh ning in lam na hruai khawh nakhnga ding caah cun everyday nifatin te a nungmi Bawipa hmai ah na khuk nai bil i Bawipa na duhnak ka theihter ko na thluachuahnak ka theihter ko nangmah thluachuahnak pin hin zeidang ham ding ka nei lo nangmah nih ka zaangfah law ka nun hi nangmah nih lam hruai ṭhan cang Bawipa nih ka nun lam a ka hruai tikah hin ka fale hna ka chim tawnmi hna cu Pathian dawtnak Pathian zaangfahnak nih a ka lawmhtermi pakhat cu Pathian lawmhnak khi ka experience deuh ka tem deuh le Bawipa nih a dawtnak khi thuk chin lengmang a ka theihter. Hallelujah! A hlawk tuk ka ti vawlei cung a dong ti lomi a dawtnak a vel chung in lam hruaimi pa ka si ve mi kha pastor rak si hlah ning law a poi tuk lai ka ti. Ka ruah cang cu a hlan ahcun university ka rak kai ve bal le bawi leitin vawlei lei bantuk khan rak kal ning law hi lawmhnak hna hi ka tem ve lo men ko lai ti khi ka ruah caan tampi a um. Aw, tuzan ah hin dawtmi le nau hna, Christmas kan hman ṭi tik hna ah hin nan innchungkhar ah hin lawmhnak a dong lomi Bawipa thluachuahnak chungah thuk deuh thuk deuh chin lengmang in Bawipa nih nan nun lam a hruainak hnga ding caah nan nun i ap ko u. Bawipa nih an bawmh ahcun vawlei thil tei lo khawh a si hrim lo. Bawipa lei ah na thuk deuhdeuh, Bawipa lei ah thla na cam deuhdeuh, Bawipa nih a lu nai hngal lo karah na zawtnak zong a lak dih lai kha. Ma cu daw nan dam hmanh nan thei lo khi. Voi tampi cu keimah thla ka cam le zeitik ah ka dam zong kai thei lo cu. Pathian nih khan a rak lak ti ko cu. Eh, ke evangelist bantuk tete khan cu ka thiam lo. Asinain kai hal lo ka ra Bawipa nih khuaruahhar in thluachuahnak a ka pek damnak a ka pek ṭhan. Nangmah zong tuzan ah hin Christmas na phak tikah hin na, na study nak zong struggle na si ko lai. Student na sinak zong naa harmi tampi a um lai. Sihmanhsehlaw kha vialte a hmuhpiaktu kha Bawipa si. Nizan tin ni ah thawngṭha ka chim le dihter siang lo natin vun dihter ko lai le. Uh, Joseph zong kha a hmai i ṭih a nungmi vialte pakhat hmanh amah nih a hngal lo. A luatnak ding lam zong ai sial kho lo. Vancungmi nih an chim ṭhan lengmang hna. Hi mifim hna zong hi a caan zate cu arfi nih lam a hruai ṭhan hna. Hallelujah. Minung hruai hau lo, Bawipa nih in hruai ko seh. Na nun kha Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. A za ko. Bawipa nih a ṭhami thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.